Benim bu bölgeyi genişletmem lazım. Şimdi bunu nasıl anlatayım size? Nasıl insanlar belli bir yaşta orta yüzü aşağı doğru kendini salmaya başlıyor yer çekimiyle. Biz onu bir şekilde gergin hale getirmeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? İşte şakaktan geriyoruz, orta yüzünü geriyoruz, dokuları geriyoruz. Bazen de ya yapısal olarak ya da morfolojik olarak ya da işte oradaki bir takım dokuların kendi özelliğinden dolayı küçük dil, yumuşak damak, bademcikler dil kökünü komple kapatıyor orofarinks. Yapacağımız cerrahi tedavide amaç o bölgeyi germek. O bölgeyi gerebilmemiz için bademciklerin o dil köküne kadar uzanan kısmını iyice temizlememiz gerekiyor. Yukarı doğru giderek küçük dilin kas tabakasıyla beraber büyük bir kısmını almamız gerekiyor. Dil kökündeki lenfoid dokuları, lenf bezlerini temizlememiz gerekiyor ki o bölge komple genişlesin. Cerrahi yaklaşık 1-1,5 saat sürüyor. Ameliyat teknik olarak çok zor bir ameliyat değil. Bölge olarak ulaşılması kolay bir yer değil. Zaman zaman robotik cerrahi kullanarak yapmış olduğumuz bir cerrahi müdahale. Ama termal welding denen cihazla bademcikleri alıyoruz. Yani öyle keserek, biçerek değil de daha çok cihazlar kullanıyoruz. Ee, Ama yine de o bölgeyi germemiz için o bölgeye dikişler atmamız gerekiyor. Bunların hepsi kendi kendine eriyor.